Selam arkadaşlar. Farklı bir konuyla karşınızdayım. Beklenmedik bir konu. Konumuz ışıklar ve ben. Böyle bir başlık attım yani. Birdenbire içimden geldi. Yani benim ışıklarla aramda enteresan bir ilişki var. Bu birkaç sene evvel başladı. Farklı bir atmosfer oluşturabilmek için evin içerisinde farklı ışık kaynakları üretmek, farklı ışıklar denemek. Önüme gelen ışığı satın almaya başladım sonra. Böyle bir alışkanlık başladı. Mesela Xiaomi Mi Bulb. Tabii ki bu kadar ışığın içine giren bir insan Mi Bulb'ı almadan geçemezdi. Xiaomi Mi Bulb aldım mesela. Bu gerçekten çok güzel bir ürün. Eski Xiaomi Mi 5 telefonumla programını kuruyorum ve üzerinden ayarlıyorum. Bazı eski videolarımda da görebilirsiniz. Çok değişik efektler var ve asıl önemli özelliği son zamanlarda kullandığım, akşam saat 6'ya ayarladım mesela. Akşam 6 olduğu zaman otomatikman açılıyor. Akşam 12'de otomatikman kapanıyor. Mükemmel bir özellik. Işığı açma kapatma derdim yok. 2 tane otomatik açıp kapanan ışığım var. Bunlarla ilgili de çok kısa ayrı bir video yapmak istiyorum. Yani bu Xiaomi'yi ayrıca incelemek istiyorum. Diğerinde de mekanik bir sistem var. Mekanik zamanlayıcı. O da çok güzel bir ürün. Onu da ayrıca incelemek istiyorum ama şimdi bu videonun konusu değil. Xiaomi Mi Bulb. Bir diğer örnek mesela şu. Şu çok güzel bir ürün. Dayanamadım, aldım bunu. Çok da ucuzdu arkadaşlar. Nasıl almayacağım? 40 liraydı. Bunun avantajı, şuradan açıyorsunuz. Direkt prize takıyorsunuz. Şarjlı. LED. Şu kısmı biraz kafa bozabiliyor. Yani ama ayarlanabilen, gördüğünüz gibi çok iş gören bir alet bu. Yalnız bunun gerçekten şu da varmış. Şimdi keşfettim. Evet. Şöyle açıp şöyle asabiliyormuşsun. Yalnız şu kısmının biraz oynayabilmesini isterdim. Yani bak, kıracağım sonunda. Bu da böyle. Sonra bir keresinde de dayanamadım. Şunu aldım. Bu da gerçekten çok güzel bir ürün. Bunda da dokunuyorsunuz. 3 aşaması var. Şu an elimde durduğu için, dokunduğum için. Evet. Bakın 1, 2, 3. Bu da güzel. Gerçekten. Farklı bir örnekte bu. Bunu da kendim yaptım. Şu ürünün birinin içinden çıkan bir karton. Şu dış kısmını da kırtasiyecide gördüğüm, beni çok heyecanlandıran karton. Şu kartonu dedim ben mutlaka bir yerde kullanırım. Ve sonunda zorlu bir görev atadım kendime ve o kartonu bunun etrafını rulo yaparak yapıştırdım. Ama bu gerçekten çok sıkıntılı bir işti. Sonuç fena olmadı ama. Sonra da şu ağaçlara takılan led tel şerit, şu teli bunun etrafına çevirerek geceliğin çok güzel atmosfer oluşturan şu ışığı geliştirdim. O ağaçlara takılan led tellerle şöyle bir ürün de geliştirdim. Bu da çok enteresan. Şöyle bir boru vardı bir yerde. O boruyu deldim. Deldikten sonra bunu aralarından geçirerek, gerçekten bu da zahmetli bir iş ve böyle bir değişik deneme yaptım. Şu alt betonunu bile yoğurt kabının içerisine, bakın dikkat ederseniz yoğurt kabının ters duruşu şurada kendini belli ediyordur. Enteresan bir çalışmaydı bu da. Demek istediğim, işte ışıklarla aramda böyle bir ruhani bir bağ oluştu böyle. Haklı, haksız ya da bunun haklılığı ya da haksızlığı sorgulanmaz. Evet arkadaşlar, işte videoda heyecanlı kısma geldik. Heyecanlı kısım nedir? Bocaladığınız kısım. Yani ben neden bocalıyorum? Neden bir şeyi güzel bir şekilde bir türlü karşıya akıcı, heyecan verici, karşı tarafı da mutlu edici bir şekilde neden aktaramıyorum? İşte o kısma geldik. Bu bir ürün. İşte ben bunu yapmıştım da bir de şey vardı. Xiaomi Mi Bulb almıştım geçenlerde. Telefonuna kuruyorum. Ya kurdum. Ben bu telefonun üstüne bu programı kurdum. Kendi programım var. Bu Xiaomi Mi Bulb. Gidiyorsun Xiaomi Smart, biliyorsunuz Xiaomi uçtu. Smart Home anlayışıyla yüzlerce Smart Home ürünü var. Süpürgesinden diş fırçasına kadar. Diş fırçası var mıydı? O da olur yakında. Bir sürü ürünü var ve bir program yazmış. Bütün ürünleri kontrol etmeyi sağlıyor. İşte o ürünü kuruyorsunuz. Bunu da oradan kontrol ediyorsunuz. Bunu bu şekilde güzel anlat. Niye böyle takılıyorsun? Neden böyle akışkan bir şekilde gidemiyorsun? Anlayamıyorum ki bir türlü. İşte ışıklarla ilgili bu maceram devam et. Bak yine takılmaya başladı. Bak. Işıklarla olan bu seri benim bir yerde durdu sonunda. Hayatımda her zaman merkezde olan bir aktivitem vardır. Mesela son zamanlarda Linux bu aktivite. Ama bu merkezde olan bu aktivite zamanla yana kayar ve merkeze başka bir aktivite geçer. Bu şekilde
Mesela kimi zaman merkezdeki aktivitem şiir olur, kimi zaman matematik olur, kimi zaman teorik fizik olur. Ama her zaman o uğraşmak zorunda olduğum ana konular, programlama gibi, web tasarımı gibi ya da İngilizce gibi ya da yabancı diller. Çünkü sürekli kullanmak zorunda olduğunuz için onlarla sürekli iştigal etmekteyim bir taraftan ama işte bu merkezde olan konu kavramı var. O zamanlar merkezde olan konum ışıktı ve en sonunda ondan kurtuldum. Önüme gelen ışığı alma alışkanlığımı bıraktım. Hatta kendimi özel olarak durdurdum. Bu arada parantez içerisinde Osram'ın uzaktan kumandalı ışıkları var. Orada burada görürsünüz. Gerçekten çok faydalı. Her evde bulunması gereken bir ışık. Yatağa yattığınız zaman ışığı kapatma derdi vardır ya. Ya başınızın ucunda bir ışık olacak ya da uzaktan kumanda. Düğmeye basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. O da çok güzel bir fonksiyon. Ana konuya gelirsek dün yine bir ışık gördüm. LED şömine. Dayanamadım, aldım arkadaşlar. Evet, LED şömine bu. Dün akşam aldığım LED şömineyi çalıştırdım gecenin karanlığında ve izlerken düşündüm, dedim ki beni etkiledi gerçekten o mükemmel efekt. Bunu nasıl başarmışlar dedim. Bir de içinden garip bir ses geliyor. Bunu nasıl başarmışlar dedim. Dayanamadım ve açtım içini. Ve gördüğüm manzara beni gerçekten çok şaşırttı. İzleyelim birlikte dün geceki maceramı. Evet, gördüğünüz gibi gayet huzur verici bir şekilde çalışıyor. Hakikaten o yanma efektini muhteşem bir şekilde veriyor. Şimdi şeytan diyor ki şunun içini aç. Ne var bunun içinde? Nasıl yapıyor bunu? Bir de bir ses geliyor. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama bu ses de insanı meraklandırıyor. Peki ne var bunun içinde? İşte bu. Gördüğünüz gibi son derece enteresan. Harika bir düşünce gerçekten. Çok şaşırdım. Çok hoşuma gitti. İnsanoğlunun aklına akıl sır ermez gerçekten. Sen tut bir motorun etrafına bu metalleri bu şekilde bağla, şuradan ışığı ver ve o mükemmel görüntüyü elde et. Gerçekten güzel iş. Gerçekten güzel. Evet arkadaşlar, gözünüzün önünde şunu bir de gündüz gözüyle açmak istiyorum. Xperia S telefonumu tamir etmek için aldığım şu tornavida seti. O güzel telefon da maalesef bozuldu gitti. Yıllardır kullanıyorum bu tornavida setini. Evet, gördüğünüz gibi son derece basit yapmışlar. Vidalarımızı çıkarıyoruz. Burada şunu belirtmek istiyorum. Galile demiş ki sayılabileni sayın, ölçülebileni ölçün, sayılamayanı da sayılabilir yapın demiş. Ben de diyorum ki açılabileni açın arkadaşlar. Bu sayılabileni sayın, ölçülebileni ölçün kavramı, düşüncesi gerçekten aslında Galilei'yi fiziğin babası yaptı. Çünkü ondan önce fizik sözel bir bilim gibiydi, felsefe gibiydi. Nesneler üzerindeki hadiseleri anlayabilmek için, nesnelerle olup biten mevzuları anlayabilmek için sadece konuşuyorlardı. Anlayış dediğim gibi aynen budur. Sayılabileni sayın, ölçülebileni ölçün, sayılamayanı da sayılabilir yapın. İşte çok mükemmel bir anlayış ve bu anlayış sayesinde işte bu teknoloji bu kadar gelişti. Evet, elinde bunu tutarak açıyoruz. Ve karşımızda o efsane mekanizma. Gerçekten mükemmel bir düşünce ve çalıştırıyorum. Tabii bunun şu switch kısmı, şu switch kesinlikle buradan çıkarılmalı. Ama ben bunu çıkarabilir miyim? Evet, neyse önce bir çalıştıralım. Evet, basit bir motor.
ve mükemmel bir şekilde şu gördüğünüz metallere çarpan şu ışık o yüzeyde alev etkisi oluşturuyor. Çok ilginç bir şey gerçekten. Şimdi tekrar şu mevzuya dönecek olursak gerçekten şu switch'i buradan çıkartmak lazım alttan. Yani hiç kullanışlı değil bu şekilde. Bunu nasıl yapabiliriz? Aslında basit. Şu telleri şuradan uzatabilirim aslında. Bunu buradan çıkarırım. Lehimle şunu çıkarıp başka bir switch bulsam aynı şunun gibi. Lehimle bunu buradan çıkarsam. Şunun kenarına, arkasına, orayasına, burasına bir delik açsam. O switch'i de oraya koysam. Demek ki benim buradan anladığım bir tane switch satın almam gerekiyor. Şunun gibi bir switch satın almam gerekiyor. Gördüğünüz gibi adamların tatmin edici bir seviyede yapamadığı ürünlerin eksiklerini kapatmaya çalışıyoruz yani. Evet arkadaşlar. Beni heyecanlandıran bu ürünün vesile olmuş olduğu bu videonun da sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni heyecanlandıran bir ürünün vesile olmuş olduğu bir videonun sonuna gelmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere.